Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, yián tó uggwá maiyafua sósiya. Ibár hotá inore fúnaiyaré social media mazé agagura ledher fedher goillé no óibo. Zibá niki Ustad Háled sáf asé, Ustad Háled sáfore edda gottó di, maiyafua ibáre edda gottó di, ar endilla video ókkol banaódde, hín añáttu ar ham no falla. Tóile añí e hotá yián hoiyúm de tamam kemp bacindar zin niki siyasotdan ókkol asó, maiyafua ibáye kiyólla endilla hálotore banat. Íbar beçaiye Solim hoó de íbaye muk fári di baade ar zonore bazai di, híbar ziyar ligiyói de, ziye de asé nize baade hoi aiccé, híbar falok zi buli hoiyaré, íbar háte baf buli hoiyaré, Ustad Háled sáfottún ki insáf sodde? Tor insáf gorí dibolla no. Tamam koumor hókor sáte lori uiththé de. Gorí tuáñra hénki ókkolor, maiki ókkolor insáf goríbolla buli, ziyót sá híyot mazé matibolla buli, ítara tonzimor kaidin boinné de no. Tui endilla añárar Sikawan Ustad Háled sáfor femilire endilla gorí hotá hoódde, e maiyafua bone zagói. Tor ziyóttun ze fuabáre gom laiggé, ze fuar sáte zindigi guzarilé, híbar zindigigán cánti dikké, híbaye hé morotfuabále dáiyegói buli hoi, hé morotfuabále giyói buli hoi, nize baade issú diyaré hoi aiccé. Nize baade tor zíye ekrar gorí di aiccé. Tóile tui éçe Ustad Háled sáfor kiyólla makor, tóile tor uth ziyán niki fári di felaiyé, ín de asé oinno maincé héndilla ite fáitte, ite fáitte, engori ar ki kaháni goittó sodde? Kiyólla goródde héndilla? Tuáñrar dil háinki táinki liyaré, héndilla insáf goríbolla, héndilla hálot matibolla, freedom fighter boinné de no, héndilla general boinné de no. Hoçé Ustad Háled sáf, hoçé háinki uggwáre muúntu diyaré onora héndilla video ókkol banor. Añárar Ustad Háled sáfor fotore di, híbar fotore diyaré, híbar hotáttu no buzor, híbar cókolottú no buzor, híba uggwá zalemi háinki de yián, zalemi hosbi de yián, fet fetta goror magi de yián. Assalamu alaikum warahmatullahi.